Nelitum along ke 2024 April May kepathe kove ke 2025 April May along te ke likle athema ladak kove ingtangderpik lapen kenam atum sitame hala thoipi ajo kove kenang ahut abang ke nelitum akove ke alang do-olang apotsi halabangso ahut ke nangnam piphedet tik apotsi nelitum labangso kove kejorji aphan abang ke ningkan isi anbak chonghong nangkok tik. 2024 aningkan kepathe kove chuning 2025 abang ke likpon vangvedetlo. Non anta thekrong jailang. Athe didi vet sitame acho ta mepikpik, acho doma ave ma pu neli klanglo jo. Amek ta mepik. La arum keklo ansi hem ta kove ta chobang ave. Amatsi lapulo. Labang ke karle pipine lahai kecho abahan cholo. Si 2024 kapathe kove nanglitum along ta doma chelang-ik tha, neli kove ke non ta arong along do-iklang jo. 2024 April May along kepangphardun kepathe labangso kove athe lo la. Ningkan isi sose lo non an pen pulo tangte. Athe asapsa vet theklong-ik nanglitum ta, athe bipikpik, krongjai amat hala kilik kota likledetlo sitame acho abang mepikpik lapen amek ta keme soso kali jo.